Tuaj mus saib Hmoob tej qub teb qub chaw xab maim thaum ub na, Hmoob nyob rau Naj Loos Av Liab na. Ces qhov no rau saud ces yog Naj Loos Av Liab ntag na. Naj Loos Av Liab ces yog lub roob uas rub puag tim no los saud rau hauv kab hav no, Naj Loos Av Liab. Mus qhov no puag nram no ces yog Pas Ntxhee na, tus dej no dej Naj Xees ntag na. Pas Ntxhee ces nyob rau qhov no puag nram, rau lub kab hav no puag nram ntag. Sab tim no ces yog roob yuag no sab tim no na. Sab no mus rau tod ces yog mus rau tom Kuj Xib. Ib caij ntuj nag no tshoob ntoo ntsuab xiab zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov pos pos huab puag tim no yog roob Sam Leej na. Roob Sam Leej yog qhov pos huab puag tim no ntag. Sab rau puag pem no ces yog mus rau sab Mus Cab na, sab no na. Lub kwj ha Naj Loos ces kuj yog los rau sab uas lub roob siab sab puag pem no los na. Lub kwj ha Naj Loos no los mus no rau tshuam rau tus dej Naj Xees ntag na. Ho tus dej tsuas tsag dawb paug nram no yog uas nram lub Pas Ntxhee uas ua ntxhee uas thaum ub lawv tuaj tua ntses, ntses coob coob ntag. Nyob rau hauv tiaj puag hauv no, cov taw roob no mus xaus nkaus puag hauv no kuj tus hauv cov hav xyoob no, puag thaum ub peb kwv tij Hmoob ntsa Hmoob lawv kuj nyob coob kawg nkaus li. Nyob rau sab hauv no thiab nyob rau sab tim roob tim no na, peb yog kwv tij neej tsa Hmoob lawv kuj tuaj nyob coob kawg nkaus rau sab no na. Nyob tej toj roob hauv pes no siab siab no xwb na, xab maim thaum ub. Thiab xab maim thaum ub peb kuj muaj ib tug yawg uas nws kuj tau hais tias nws tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau sab tim no na, sab tim taw roob tim no, lub sab roob sab tim na. Mas nkawd sib tham zoo kawg nkaus li, rau yawg tuaj txog teb chaws mas yawg rov qab nco thiab pom teb chaws no mas rov qab nco txog lub neej puag thaum ub thaum i na. Tuaj txog teb no ces yeej nco txog tus hluas nkauj ntawd na, xab maim thaum ub mas Hmoob nyob coob kawg nkaus li thiab. Ces ua mus ua los ces nkawd yawg thiaj tsis tso tus hluas nkauj ntawd ces tsis paub hais tias thaum ub tus twg tso twg rog ces xyov khiav mus rau twg lawm, yawg tsis paub tuaj khiav mus rau sab Meskas, tseem nco nkauj kawg nkaus li thiab, yawg ua yawg nco kawg nkaus li thiab. Hauv tej hauv no ces yog uas Hmoob tej vaj kub tsev puag thaum ub, toj ntxas ntau kawg nkaus li thiab hauv tej no raws tus dej no puag pem thiab hauv qhov tiaj no. Sab no rau puag nrad ces yeej yog tag nrho li, nyob raws tej hauv hav siab siab li no na kwv tij Hmoob na. Sab tim no yog tim tiaj Kub Xib thaum ub Hmoob nyob coob kawg nkaus li thiab ntag, sab tiaj Kub Xib sab tim no. Thiab los mus rau sab Pob Tsuas Daj Ntoo Nab puag thaum ub Hmoob ua teb rau puag tim tej roob siab siab no xwb na. Hmoob tej liaj tej teb ces nyob rau tej roob siab no xwb ntag. Hmoob Roob Kub Xib ces lawv nyob rau puag pem no lawm na, Hmoob Roob Kub Xib na. Los mus rau qhov no puag nram no ces yog sab Pob Tsuas Daj nyob rau puag nram no na, sab Pob Tsuas Daj no.